Yo, welcome back to Atalamak bersama saya Dewi Koto in the channel of the Sege in the Jakarta Kare. And please welcome Bapak AKP Zamrul Aini. SH, SIK. SH, SIK. MH. MH. Halo, Dayu. Apa kabar? Alhamdulillah sehat, Bang. Bang Zamrul ko sebagai Kasat Reskrim. Kasat Reskrim Cilegon, Polres Cilegon. Polres Cilegon, asli Solok. Solok, Bang, ya. Oi, Solok sana. Kontennyo Atalamak ko mancari ya inspirator-inspirator ranah Minang nan ka bisa manjadi motivasi baru, semangat baru untuk para subscriber awak di YouTube. Jadi di siko ka bacarito saketek pengalaman abang gitu, Bang. Ya. Mungkin mulai dari sekolah lah ya, sekolah, pendidikan sampai di titik kini ko gitu, Bang. Jadi, Dayu, ambo carito saketek jo sanak-sanak kasadonyo. Ambo asli Solok. Kampuang keteknyo di Paninjauan. Paninjauan, Bang. Paninjauan itu Sapuluah Koto di Ateh. Itu di ateh Danau Singkarak. Di ateh Danau Singkarak. Ya, ambo lahia di Paninjauan. Ambo gadang di Solok Kota. Gadang di Solok Kota. Solok Kota. TK Islam di Solok, SD 3 di Kampuang Jauah. Langsuang masuak Sanawiyah Solok. Sanawiyah? Ya, MTsN Kota Solok. Pak Zamrul anak Sanawiyah. Anak Sanawiyah. Iya, iya. Jadi SMP ambo lah pakai sarawa panjang tu. Yang lain pakai sarawa pendek. Jadi tamaik Sanawiyah, kebetulan ambo mancaliak ado idola ambo waktu itu di Solok. Siapa tu, Bang? Bang Henry Umar namonyo. Beliau satu-satunya waktu itu tu yang ambo tahu waktu itu yang sekolah di SMA Taruna di Magelang. Jadi ambo caliak beliau pulang kampuang, gagah pakai baju SMA Taruna gitu. Jadi ya, ambo pun terinspirasi. Ambo cari info lah. Iya. Apo tu SMA Taruna? Ambo waktu dulu alun ado internet lah. Internet alun mode kini ya. Iya, iya, iya. Ambo tanyo-tanyo, ambo datang ka Kodim. Jadi SMA Taruna ko salah satu, waktu ambo itu masih beasiswa. Oh, beasiswa, masih gratis. Nah, jadi ambo punyo niat waktu itu, baa caronyo ambo cari sekolah yang indak mambaraian urang tuo. Oh, betul, betul, betul. Nah, jadi salah satunyo SMA Taruna, ambo ikuik tes, alhamdulillah lulus tu. Tarimo. Dari Sumatera Barat ado 10 urang nan ditarimo. Masuak abang surang? Alhamdulillah, ambo salah satu di sinan, ya. Ambo sekolah di sinan, tamaik SMA Taruna, ambo kuliah di UGM setahun, sempat kuliah di UGM setahun di akuntansi UGM. Jadi ikuik SPMB. Kebetulan ambo daftar Akpol waktu itu ndak lulus. Ambo daftar STAN pun ndak lulus. STAN, ya. Nah, ambo lulus akuntansi UGM samo waktu itu ambo daftar di Jogja UPN Veteran, Fakultas Perminyakan. Perminyakan. Ya, ambo ambiak yang UGM, Fakultas Ekonomi. Setahun ambo kuliah, ambo ragu gitu, kayaknya ndak jiwa doh di akuntansi gitu. Nah, ambo mancubo cito-cito lamo, ambo daftar polisi baliak. Daftar polisi baliak, ya. Daftar polisi, alhamdulillah, ambo tes di Semarang, Jogja Semarang bolak-baliak tu selamo tes. Iya. Alhamdulillah, ambo lulus polisi, nah, masuk Akpol pendidikan, lulus Akpol ambo ditempatkan di Jawa Barat, di Polres Karawang. Polres Karawang. Tapeknyo, ya, Polres Karawang, ambo di sinan mulai jadi polisi, ambo jadi Kanit Buser, Kanit, sampai jadi Kapolsek di Karawang. Budak serem katonyo. Buru sergap, kalau dulu tu buru sergap. Kalau di kampuang kan buruak sarengeh. Jadi ambo di Karawang, alhamdulillah ambo abih melepas maso lajang ambo di Karawang. Oh, gitu. Jadi pas di Karawang, nah, alhamdulillah dapek pasangan iduik urang awak juo. Urang awak. Ya. Jadi di sana di Karawang ambo lanjut kuliah di PT IKA Jakarta. PT IKA Jakarta. Ya. Di daerah Blok M, ya, Bang? Di Blok M. Iya, iya. 2 tahun di sinan, ambo ditempatkan di Polda Banten. Di Banten ambo udah hampir kurang lebih 4 tahun. Sampai kini, Bang? Ya, 4 tahun, mulai dari 2015. Di Banten ambo lah puta-puta di Polres Serang, di Polres Lebak, terakhir kini ambo di Cilegon. Basobok jo Dayu di siko. Oh, iya, alhamdulillah. Berarti ibaratnyo, etongannyo tu kalau sebuah perjuangan tu lancar sado itu, Bang, ndak ado kendala ado atau apa? Model yang ambo sabuik tadi. Jadi, sampai SMA alhamdulillah ambo lancar gitu. Cuman lewat SMA, itu mulai masa-masa, ya, kecek urang penentuan inilah, jalan iduik. Transisi ke kehidupan yang sebenarnya. Ya, gitu. Kehidupan sebenarnya. Ambo apa, mengalami namonyo kegagalan, kegagalan. Ambo sempat gagal Akpol pulo. STAN D1 se ambo gagal gitu. D1. D1 gagal, D3 gagal, ya. Alhamdulillah waktu itu SPMB ambo lulus. Jadi betul-betul ambo merasakan di sinan tu. Jadi di rantau pulo waktu SMA itu, pas kebetulan urang gaek, bapak maningga pas ambo kelas 3 SMA waktu itu. Itu lo tu maso-maso terberat ambo lah. Kelas 3 SMA sampai ambo lulus, 2 tahun itu maso-maso terberat ambo. Kehilangan lah namonyo, Bang. Ya, kehilangan, ya, ambo di rantau, ndak ado sanak, ndak ado saudara, ndak ado sanak di sinan. Jadi betul-betul, ya, ambo berusaha kareh baa caronyo menentukan jalan iduik. Iya. Tanpa mambarekkan orang tua. Iya, iya. Untuk biaya pendidikan beasiswa, Bang? Ya, alhamdulillah, ambo SMA beasiswa, full beasiswa. Full beasiswa. Sampai lulus. Ambo kuliah di UGM pun sabananyo ambo dapek beasiswa juo, Dayu. Alhamdulillah, ambo dapek beasiswa dari Republika waktu itu. Oh, Republika Surat Ya, dari Koran Republika, Yayasan Dompet Duafa waktu itu ambo dapek beasiswa sampai wisuda. Cuman Sampai wisuda, Bang? Ya, cuman waktu itu ambo, apa, karena baliak jadi polisi, ya, ambo terpaksa beasiswa ndak bisa dilanjutkan karena ambo, Stop. Ya, di-stop karena ambo Jadi, pindah. Jalur umum lah gitu. Ya. Mambayia mode biaso, mode biaso. Ya, tapi kalau polisi ndak bayia doh, Dayu. Polisi mah gratis. Tesnyo gratis, biaya pendidikan gratis, dapek gaji lo tu. Oh, gitu. Ya. Oh, mantap lah. Sambil ngopi ya, Dayu ya. Eh, kok tak apa? Iya, biar tambah lama otaknya kan. Iya, siap, siap, siap. Mau otak lama sama kopi. Wih, mantap, Bang. Lihat kopi Solok, Bang. Eh, ko kopi Kerinci bantuaknyo ko. Kopi Kerinci. Nah, kopi mintuo. Kopi, oh, kopi mintuo. Kalau kopi mintuo kan memang beda raso. Oh, beda raso, Samo jo makan lamak di rumah mintuo gitu. Iya. Jadi di kampuang tu kan beredar mode isu-isu dulu lah, Bang. Misalnya, ka masuk polisi tu, oh, pitihnyo harus banyak tu, baratuih lah. Iya. Jadi kalau urang gaeknyo ndak bapitih, jan baarok lai masuk polisi, ndak ka jebol gang doh. Ah, mode tu yang terselubung di belakangnyo kiro-kiro gitu. Ambo ndak menutup kemungkinan memang masih banyak lah masyarakat di daerah tu yang khawatir, takut. Termasuk urang gaek ambo pulo, ketika ambo memutuskan masuk polisi, urang gaek ambo ragu gitu. Jan lai awak ndak ado pitih doh, Iyo, tu, Bang, iyo. Apak ndak ado, ama ndak ado karajo. Dari ma awak minta pitih ratusan juta? Ya, ambo yakinkan urang gaek mah, ya, Ma, tolong doakan sajo. Bismillah, ya kan? Ambo barusaho, ambo upayakan tes yang terbaik. Insya Allah kalau memang jalannyo jadi polisi, alhamdulillah jadi jebol. Jebol. Ya, alhamdulillah, Dayu. Ambo jujur, ambo ndak kalua pitih sasen pun lah, apalagi buat lobi-lobi segalo macam. Ya, bayangkan. Bayar urang dalam gitu, Bang. Ndak ado. Ambo status masih kuliah, itu pun beasiswa ambo kuliah. Urang gaek apak ndak ado, amak di kampuang. Oh, zaman itu zaman susah. Dunsanak ndak ado. Ndak ado dunsanak. Ambo daftar polisi di nagari urang pulo kan. Iya, iya, iya. Lah pasti dianaktirikan. Nah, itu. Itu, Bang, ya. Nah, cuman ambo yakin ya, selamo awak berusaha kareh, nah, termasuk sanak-sanak yang nio mandaftar polisi pun, Nah, itu, Bang. harus siap, ndak siap pitih, siapkan kemampuan. Mental. Mental, latih fisik, lari, berenang, push up, pull up, bahaso Inggris dilatih, kemudian psikotes dilatih, kesehatan dijago, kesehatan lua maupun kesehatan dalam. Insya Allah, tidak ado hasil yang mendustai proses. Oh, patang ko awak mancaliak abang ka Amerika, tadi ma tu, Bang, tadi sabalah condet tadi ma. Ah, tu, Bang. Oh, semacam jadi, apo gitu? Alhamdulillah, patang Dayu ambo dapek kesempatan mengikuti kursus singkat lah. Short course namanya, di Hawaii. Hawaii? Yo, ambo jo. Hawaii nan di film-film Hollywood. Iya, itulah awak, kalau awak bagarah nang co dari Hawaii bana mah, itu kan iyo sabananyo tibo di Hawaii gitu dah, yu. Mang iyo bana batua, iyo bana di Hawaii. Biaso dari ketek dulu, ang pakai sarawa Hawaii, ang. Ah, itu. Kiro nak tibo nagari Hawaii, Bang, ya. Tibo nagari Hawaii itu, ya. Tu, Bang. Alhamdulillah, ambo dapek kesempatan waktu itu dari mewakili Indonesia. Ado ampek urang dari Indonesia, dari polisi duo, yang duo lagi dari BIN gitu. Short course iko terdiri dari 109 peserta. Sadunia? 57 negara. 57 negara? Ya, seluruh dunia ya. Kami bakumpul di sinan kurang lebih 1,5 bulan. Yo, kami semacam diskusi, sharing lah, mambagi pengalaman tentang terorisme, bagaimana negara-negara di dunia, pandangan negara-negara dunia terhadap terorisme dan radikalisme. Secara global ya, Bang? Secara global. Jadi, awak bisa memahami bahwa radikalisme dan terorisme itu beda-beda di tiap-tiap negara. Iya, iya. Ado negara yang ndak kenal terorisme karena di sinan aman. Aman. Ado pulo negara yang mungkin, contoh mungkin Timur Tengah yang masih rentan bana gitu ya. Iya, masih rentan, masih potensi terorisme, radikalisme itu masih sangat tinggi. Jadi beda-beda, Dayu. Treatmentnya beda-beda. Dan Indonesia termasuk yang diapresiasi oleh kawan-kawan dari negara luar. Dalam hal? Dalam hal penanganan terorisme. Oh, gitu. Deradikalisme maupun pemulihan pasca kejadian terorisme, gitu. Contoh, kalau di negara luar, nah, ambo sabuik sajo di Turki misalnya, atau apa, di negara Eropa misalnya gitu. Iya. Ado kasus terorisme itu pemulihannya lamo. Ya, berhari-hari lah gitu. Traumatisnyo. Ya, segala macam ya. Kalau di Indonesia contoh, waktu kasus di Sarinah. Sarinah Thamrin. Sarinah Thamrin cuman berapa jam penanganannya? Ndak lamo dari itu, clear. Orang lah bisa, apa, tukang nasi goreng lah bisa lewat di Sarinah, ya kan? Tukang karak talua lah. Karak talua lah bisa nongkrong, gitu. Jua-jua kopi. Iya, iya, jadi itu. Jadi awak ndak buliah takuik jo apapun aksi terorisme. Tujuan teror itu adalah mambuek awak takuik. Kalau awak takuik, awak ndak jadi beraktivitas, manang nyo? Manang inyo. Oh, gitu. Jadi apapun aksi terorisme, jan takuik. Karena itu tujuan inyo. Jadi kalau ado kejadian itu, aduh, baliak biaso liak gitu. Iya. Jan awak pun jadi khawatir, awak cameh, oh, bah kehidupan awak, percayakan sajo samo pemerintah. Pemerintah pasti menjago awak, memberikan yang terbaik untuk masyarakat Indonesia. Wih, kan itu. Mantap. Kan itu pulo tu, ya. Suai bana, Bang. Bang, sebentar, Bang. Oke. Dingin lah lamaknyo, Dayu. Kalau dingin tu lah raso kopi es deh. Oke, Bang, buliah ndak awak manakok umua, Bang? Ah, buliah. Bara kiro-kiro, sanak? Ya kan, dengan penampilan yang Don Juan model ko. 35. Labiah saketek. 35 labiah saketek. Tigo. Kurang, kurang, kurang. 35-nyo labiah maksudnyo, ya. Oh, 34. Yo, 34. 100, Dayu. Sanak, Bapak Zamrul ini umuanyo masih 34. Berarti Bapak Zamrul masih bisa digolongkan dengan kaum milenial. Oh, iya. Ya, Bang, kan? Iya, kaum milenial. Kalau milenial itu kelahiran 80 sampai 2000. Itu 80 sampai 2000 ya, itu milenial. Gen Y, kalau Gen Y, ya, siap. Gen Y. Kalau 2000 ke ateh, itu Gen Z, kalau Z, nggak salah, iya. Ya. Gen. Carito saketek, Bang, di saat-saat Bang down gitu, Bang. Di saat Bang lah, mungkin sempat Bang dulu mungkin putus aso deh. Ka manga den lego, baa den ko lego. Kan sanak kan banyak nan galau, Bang, di rumah, ya kan. Jadi, baa caro Bang bangkik liak gitu, Bang? Ya. Ya, mungkin ambo mundur saketek ya. Sebelum ambo masuk Akpol, karena kalau lah masuk Akpol ko, insya Allah masa depan tu lah terjamin lah. Kalau ndak ado, gitu, Bang. Kalau awak ndak kasus, ndak bermasalah, insya Allah karir itu lah jaleh gitu, Dayu. Oh. Jadi, setelah ambo pangkeknyo iko lah doh. Ambo AKP, ya, ambo bisuak kompol, habis tu ambo sekolah baliak jadi Kapolres. Nah, sekolah baliak jadi Kapolda. Jadi, oh, tapi didukung dengan track record yang mumpuni tadi, Bang, ya, harus punya kompetensi yang Iya, iya, iya. mumpuni, kecek urang kan. Kompetensi mumpuni, kemudian rekam jejak yang rancak gitu. Jadi ndak pernah bermasalah Iya, iya, di mana pun awak berdinas. Nah, mundur zaman-zaman ambo di Jogja lah. Kenapa ambo dengan kota Jogja itu sangat berkesan gitu? Karena di Jogja itulah maso-maso ambo, istilahnyo, yo, bisa dibilang kalau cek urang kini, maso-maso ambo galau lah. Wih. Ambo di Jogja, keluarga ndak punyo, urang gaek jauah. Waktu itu handphone pun ndak ado gitu kan. Ndak ado zaman itu. Pakai surek dari pos, Bang. Ndak ado kan? 2003 itu masih jarang lah yang pakai handphone, 2003 itu masih jarang pakai handphone. Ya, di sinan lah. Ya, kebetulan alhamdulillah ambo punyo sahabat-sahabat, walaupun bukan urang awak. Ambo punyo kawan-kawan dari Solo, dari Jogja yang, yo, inyo bersedia menampung ambo kan. Oh, untuk tampek tinggal, Iya, udah. Makan. "Zamrul, makan di sini." Kebetulan orang tuanya jo elok, menganggap ambo seperti anaknyo surang gitu. Udah, Kamu tidur di sini aja di tempat bapak, udah makan di sini segala macam. Sempat ambo tu malamar ka masjid-masjid tu, Dayu. Jadi garin? Jadi garin di masjid, Dayu. Itu yo. Serius, Bang? Serius. Karena ambo pun ndak lama kan, ndak lama, lamo ah tingga di tampek kawan tu sagan pulo kan. Makan, ya, Bang, iyo, ya. Ambo cubolah cari beberapa masjid waktu itu. Ya, kebetulan pas mungkin ndak rezeki pulo, ndak lo nan dapek lah, panuah sado kan, karena dek zamannya mahasiswa baru banyak pulo. Iya, iya, anak-anak mahasiswa tu yang jadi garin di sinan. Jadi itu triknya, Bang, untuk survive, Bang, ya? Nah, itu di rantau itu ya, awak sekalian apolah kan, ibadah juo di sinan, ya bisalah. Irit lah kecek urang kan, nah, membantu beres-beres masajik di sinan. Harus pandai-pandai, Bang, ya? Iya, harus pandai-pandai di rantau. Itu sempat ambo kaliliang sinan, cuman kebetulan ya Tuhan kasih jalan ya, ambo sempat ngajuin lamaran beasiswa, alhamdulillah keterima waktu itu, Dayu, dari Republika. Oh, Republika tadi. Ya, jadi ambo bebas biaya sekolah, SPP. Ambo dikasih kos-kosan lah waktu itu, dikasih rumah lah. Ado kami 10 urang itu, itu dapek rumah, dapek rumah, fasilitas, dapek uang saku pulo. Uang saku. Lah, uang saku pulo. Sanak-sanak jan putus asa gitu. Jan kecewa kalaupun awak sempat mengalami kegagalan ya. Mungkin Tuhan sayang ka awak gitu. Iya. Mungkin apo yang awak tuju tu belum tentu itu yang terbaik untuk awak. Mungkin Tuhan sudah mempersiapkan yang lebih indah, yang lebih indah untuk awak. Walaupun jalannya agak berdarah-darah dulu kan, tapi Iya, iya, iya. yakin sajo ya, selama awak punya kemauan, niat yang tulus untuk sukses, jan pernah ragu. Walaupun sobok apo, rintangan, tantangan, tantangan apopun, insya Allah. Itulah makonyo orang-orang awak, orang Minang itu di sana yang banyak sukses di rantau karena itu. Orang-orang awak tu survive. Ciri khas orang awak ko, awak tu orang petarung lah, orang Minang, orang kareh. Awak merantau di mana pun, insya Allah iduik. Nah, jan putus asa. Kecuali di Antartika. Kalau jan salah, jan salah, di Antartika. Siapa tahu ada rumah makan Padang di Antartika kan? Jan salah. Oke, sanak, sapanjang tu kami bacarito, Maota Lamak, mudah-mudahan bisa awak ambiak pelajaran dari Bapak Zamrul ini. Kemarin Pak Zamrul jadi Kapolri, biar ada orang Padang, orang Minang jadi Kapolri. Nah, sanak, tolong support doanyo, mudah-mudahan Bapak Zamrul Aini bisa naiak jadi Kapolri. Amin. Kapolri amin, amin. Loh, sanak. Jadi tolong ya. Bangga kan urang Solok, urang Minang jadi Kapolri. Alun pernah lah kan? Alun pernah lah, Bang? Urang Solok alun, urang Minang ada. Almarhum Pak Awaludin Djamin. Oh lah, tahun. Ya, udah lamo. Sanak alun lahia lah. Oke, sanak, salam kompak selalu, salam Maota Lamak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lauik Sati rantau batuah.